2021 Executive Budget Ordinance de la Ciudad de Zamboanga ya recibía el Oficina del Alcalde de la Ciudad, María Isabel Ben Clímaco Salazar. Esta el cosa mismo confirma si Mayor Beng durante el uno del mga virtual press briefing del gobierno local. El 2021 Executive Budget Ordinance que somete el mga konsehales del Ciudad de Zamboanga amo aquel donde contenido el mga recomendación que hace el mga konsehales miembros del Conscience Block. Después hace el serie mga budget hearings entre con el mga department heads del gobierno local. Pero ya reitera si Mayor Beng que ay estudia otra vez al City Budget Office con el mga amendments que hace el mga konsehales na mencionó budget ordinance. Si te acorda del pasado mga día na mismo Facebook page de Mayor Beng ya confirma estos que tiene posibilidad man veto el alcalde con el budget por causa hindi mas este original budget que dale sila na konseho por causa ng mga amendments que anda hace. I-media mo! Ya-receive kita el budget ordinance from the City Council. It will be further reviewed by the City Budget Office so that we will be able to meet the deadline for transmittal to the DBM, who will do the review action of the 2021 executive budget. I-media mo!